Mahoro cyane bavukanyi nshuti z'Uburundi, bana b'u Burundi. Uno munsi Imana yatugiriye neza, iduhaye akanya keza ko kongera kuvugana cyane, guhanahana ivyiyumviro. Twobishimira Imana yo mw'ijuru yo yabikoze. Hama nkuko tumaze igihe tuvuga vya tombora y'Abanyamerika, uno munsi nagomba tuvuge tubandanirize ko ibintu bisaba ico bita requirements for TV lottery, for green card TV lottery. Okay, ico bita ivyitonderwa, ibisabwa. Ikintu ca mbere citonderwa kugira ngo ugire chance yo kwiyandikisha online. Ubu muno mwaka uheze bashizeho igisabwa ko uba ufise passport, kuko uri kuriyandikisha bagusaba passport number. Rero passport bisaba ko passport yawe iba itari expired, ibi gifise dire kanaka naho yoba nko kubazoshika hageze aho biyandikisha ugasanga passport yawe ifise nk'amezi 2 kugira ibe expired, cyangwa ukwezi kumwe, canke muri iyo minsi yo kwiyandikisha, kuko ni kuva mu kumunani, mu ndwi ya mbere y'ukumunani, isigaje nk'iminsi nk'itatu canke 10 cyangwa ukwezi, iyo urashobora kuyikoresha kuko basaba yuko gusa iba ikiri valide. Rero ico ni ikintu ca mbere, passport. Ku bantu bifuza rero kuzokina itombora y'Abanyamerika, bisaba yuko bace bagira barondere passport vyihuta, kuko ni icyangombwa kiguha uburenganzira bwo gusohoka igihugu, nico werekana uriko urafata urugendo. Hari abagira ababa confused passports, ugasanga biyumvira ko arajya amafoto bashira ku cyangombwa kuri karangamuntu canke ku bindi. Rero bisaba yuko ikintu ca mbere uba ufise passport number. Hama ikindi ca kabiri nuko uba ufise niburiburi warahejeje amashure yisumbuye, high school. Uba ufise amashure yisumbuye. Udafise amashure yisumbuye, high school canke university, madogre ukagenda kurikirana, ivyo utabifise naho uba warahejeje cycle inférieur canke primaire, ugasanga uri businessman cyangwa ukora akazi kanaka, bisaba yuko uba ufise niburiburi kuva mu myaka 2 ya experience, ufise experience y'akazi ukora. Uba ufise rero urupapuro rwerekana ko ufise experience mu kazi kanaka. Ivyo nivyo bintu bisaba. Uba ufise high school diploma canke certificate, bivana no kunuze iyo high school yawe nuze certificate yaguhaye, hama canke ukagira 2 years experience of work. Uba ufise imyaka irenga 2 kuduga ya experience y'akazi ukora, nivyo bisaba. Ikindi ca gatatu, ku bantu ba applyinga, dufate nk'umuryango, ugasanga bafise abana, nk'akarorero ufise abana biwawe personnel, ufise umudame, umushinga nawe n'abana 2. Rero bisaba yuko abo bana baragusaba nombre y'abana. Hama abo bana rero ico ibisabwa nuko uwo mwana aba atararenza imyaka 21, kandi ntabe ari mariye, ntabe yararongowe.
ya nivyo bintu bisaba. Rero mugihe nimba uzofise abana 10 bakiri munuze munsi y'imyaka under 21 years, bashobora ushobora kubashiramwo, ugasanga ugize chance ugatombora ukazojana n'abana bawe. Ya umuntu afise nk'umwana areze, dufate ari nk'umwana w'imfuvyi, ivyo navyo ni ibintu bisaba yuko kugira umwandikishe, bisaba yuko uba ufise document code ikwerekana ko uwo mwana ari wewe umureze. Ya nivyo bintu bisaba, kandi abantu bubatse hari basaba nuko baba bafise n'icyangombwa muze certificat de mariage. Nivyo bintu bisabwa mu gihe ubu shaka kugira kwiyandikisha canke wagize tombora ukaba mu bacaguwe abantu 55,000 buri mwaka bacagurwa kugira ngo bahabwe green card ID y'abanyamerika. Ya rero kubifuza gukina kuno mu mwaka nyene turimo, TV bazoyita TV Lottery 2022, TV Lottery 2022, kuko igituma bayita uko nuko bazokwiyandikisha muri uno mwaka bakazotangura kugenda muri Amerika muri 2022. Abiyandikishije mu mwaka uheze muri 2019 bayita 2019 mu 8 bayita TV Lottery 2021, kuko bazotangura kugenda mu mwaka uza, uko amaresita yabo asohoka muri uku kwezi kwa gatanu. Muri uku kwezi kwa gatanu itariki 5 bidahindutse niho amaresita ya TV Lottery 2021 azasohoka. Abakinye bose rero abakinye bose ndibaza uko bafise icizere ko bagiye kuzoba mu bacaguwe. Utacaguwe ubuzima burabandanya nkuko babisaba. Mu gihe ukinye runo rukino ntucugurisha inzu, ntucugurisha amatongo, ntucugurisha inka yawe, ugiye kuba muri Amerika, kuko nitombora ushobora gucagurwa. N'isi yose ihiganirwa izi green card, ni izi green card ID n'isi yose, abantu benshi. Nico gituma mu Congereza bayita London selected, yani abantu benshi bacagurwa n'ikimashine kirazungurutsa inimero yawe. Imana igize ubuntu, inimero yawe igakorokera mu nozeye mu batombora, ukaba utomboye. Hama ibikurikira ni processes ndende, ariko igikuru nuko uba waracaguwe. Hama ibindi navyo ugasenga Imana, bijya byose bagusaba ubikwije n'amategeko, nta nkeka visa yawe urayironka, bakashira kuri passport, hama ukaca ufata urugendo. Nuko rero twobasaba gushishikara mugira subscribe, muce mugira notification kugira ngo yindi video ikurikira uzobe mu bagira amahirwe yo kuyironka byoroshe. Nuko rero mugire ibihe byiza, kandi murushirize no kuduha inguvu kugira ngo tubandanye tubashikiriza ama information y'ubwoko butandukanye. Imana ibane n'abarundi bose, amen.